Hola. Espero que no sea un problema esto, pero hay más gente alrededor. Anyways, hola. Hola. Hoy vamos a hablar con Robin McPherson. Espero que esté aquí. Es un poco tarde. Hola. Hola a todos. ¿Qué tal estáis? Oh man, vida no. You know. Voy a empezar otra vez desde dentro porque aquí hay ruido. Should I start here? What a coincidence. ¿Podéis oírme bien? Robin, ¿puedes oírme bien? Porque estoy en un sitio con más gente y están hablando. No sé si debería ir a otro lugar. Can you hear me good? Hola. ¿Podéis oírme bien? ¿Podéis oírme bien? Vale, perfecto. Gracias. Ok, pues Robin, cuando quieras. I don't know how to add someone. Robin, ¿puedes intentar mandar la solicitud, por favor? Ok, me dice que no sabe cómo join. Tenemos un problema. Ahora. Hola, Hola, ¿qué tal estás? muy bien, ¿tú? Muy bien, gracias. Bueno, preséntate un poquito si quieres. Em, bueno, me llamo Robin. Em, sí, estoy amante de idiomas y otras cosas también. Y sí, tengo un canal YouTube, hablo mucho sobre el aprendizaje de idiomas y sí, estoy muy feliz de quedar aquí charlando contigo, Marina. Gracias. Yo te encontré a través de un vídeo de Easy German, donde Ujú. hablabas con ellos y me llamó mucho la atención que eres políglota, hablas muchos idiomas y claro que el español, ¿no? Sí, más ¿Cuántos o menos. idiomas, Sí. cuántos idiomas hablas en total? En general digo 8. Ahora estoy aprendiendo también el chino Ajá. y recientemente hice mi primera conversación en mi canal YouTube y fue muy interesante, pero todavía no digo que hablo el chino. Entonces, sí, digamos 8. Ok, está muy bien. ¿Y has utilizado el mismo método para aprender todos o tienes diferentes métodos? Ay, pero está Primeramente, cortado. No oh, sé si soy perdón, yo. Lo perdón. siento, ¿puedes repetir? ¿Cómo has utilizado el mismo método para aprender todos los idiomas? No, entonces mi método ha cambiado mucho con los años, porque cuando empecé aprendiendo idiomas extranjeros, no sabía nada. Entonces, solamente tenía un objetivo de aprender el idioma, pero no sabía nada. Entonces, cómo se aprende, ¿no? Entonces, sí, empecé con el español cuando tenía 16 años y después el japonés. Y con el japonés digo siempre que usé el método de fuerza bruta. No sé si ¿Por qué? esta traducción funciona en español, pero en inglés decimos brute force. Es como solo con mucha esfuerzo, ¿no? Es como sí, mucho, mucho, mucho tiempo sin saber cómo, cómo aprender, cómo estudiar. Y después, con los años después, me concentré mucho más aprendiendo cómo se aprende un idioma, ¿no? Y no solamente métodos en general, pero también
qué funciona para mí, qué son mis preferencias del aprendizaje, ¿no? Y entonces, sí, creo que mi método ha cambiado mucho. Pero, por ejemplo, la gramática, ¿no? Es un tema. Hay gente que dice, oh, necesitas aprender gramática para poder construir frases más tarde. Y otra gente dice, no, la gramática no hace falta, tienes que aprender como un niño pequeño. Mm. ¿Tú qué opinas al respecto? Sí, es interesante porque cuando empecé a, bueno, buscar información sobre métodos y tal, yo creo que encontré mucha gente online que decían, bueno, la gramática no es importante y bueno, es mucho más importante otras cosas. Pero entonces, al primero, sí, yo también tenía esta idea, pero con los años tengo que decir que descubrí para mí, me gusta mucho aprender gramática también. Para mí lo veo como un útil, porque descubrí que muchas veces cuando estoy empezando de hablar con otra gente, por ejemplo, muchos problemas que tengo para expresarme es porque no tengo la gramática, no conozco cómo construir las frases o cosas así. Entonces, para mí es un útil, es muy útil para saber cómo expresar mis ideas mm, más cortamente, decimos, no sé cómo, Sí. y más, sí, es con más fluidez. Entonces, cuando yo en el pasado, porque ahora tengo un otro trabajo, entonces no estoy enseñando gente uno a uno, pero en el pasado fue muy importante para mí de conocer las preferencias de una persona porque creo que es diferente para cada uno. Pero sí, me gusta gramática. Te cambia mucho la experiencia, ¿no? Si alguien odia la gramática, no lo va a coger con motivación. Pero Sí. yo creo personalmente que la gramática es bueno cuando alguien comienza, al principio, para que te dé confianza. Cuando Sí. aprendo un idioma al principio, con la gramática me da esa seguridad para empezar a crear frases, ¿no? Pero después, el problema es que a mí personalmente me cuesta aplicar toda esa gramática al hablar. Por eso Ujú. luego creo que me parece importante es hablar con nativos o con gente que hable el idioma, ¿no? Pero Sí, sí. creo que mucha gente piensa que, bueno, aprender gramática es igual a nuestra experiencia en la escuela, ¿no? Entonces, en la escuela creo que es muy común de aprender mucho, o mucha gramática antes de empezar de usarlo. Y entonces, para mí es más importante de pensar, ok, no es solamente decir que la gramática es un criminal, es algo que debemos evitar completamente, es cómo podemos repensar cómo aprender con la gramática. Entonces, por ejemplo, cuando yo aprendo gramática, decimos con español, no aprendo necesariamente yo, tú, él, ella, no, sí, nos, vosotros, ellos. Al primero me concentro con dos, yo Ya. y tú. Y busco de... Disculpa, ¿se está cortando esto? No sé si soy yo. No sé. ¿Tú um, me puedes ver? Se ha cortado mi imagen. Debería intentar mover de sitio. uh, tal vez ahora está bien, pero Ok, sí. ok. Um, sí, entonces con el español, por ejemplo, para mí prefiero de aprender, por ejemplo, yo y tú. Yo quiero hacer algo, ¿quieres hacerlo conmigo? ¿Quieres beber algo conmigo? No sé, ¿qué te gusta hacer? No sé, es más fácil para mí de concentrarme en algunas cosas y de poder decir muchas cosas con pocas palabras, pocas construcciones. Ya. Y después de estar más cómodo, bueno, okay, ¿qué le gusta a él? ¿O qué, él qué quiere hacer? Y
es más fácil así para mí. Um, y pienso que es por eso que es muy difícil de usar la gramática cuando empezamos a hablar, porque tenemos muchas cosas en la cabeza y no sabemos cómo elegir la cosa correcta. Entonces, para mí, mejor tener menos cosas en la cabeza que con quien no estoy cómodo y poco a poco aprender más. Ya. Entonces te enfocas un poco al principio en aprender lo que vas a poder utilizar inmediatamente, ¿no? ¿Para qué utilizar personas o gramática que tal vez no va a ser muy útil en tu día a día, ¿no? Y luego después, poco a poco, ir Ujú. construyendo eso, ¿no? Sí, exactamente, porque con una palabra más puedes decir muchas más cosas. Por ejemplo, si yo puedo decir, bueno, yo como, bueno, voy, no sé, algunas palabras, ¿no? Y después puedes preguntarme, bueno, ¿qué quieres? ¿Quieres ir al cine conmigo? Y si aprendo solamente la palabra pero, inmediatamente puedo decir, sí quiero ir contigo, pero no tengo tiempo hoy, etcétera. Entonces, a veces con una palabra más puedes decir 100 cosas más. Y entonces, Ya. a poco, con 30 palabras más, puedes decir 100, 500 cosas más. Y no sé, me gusta esta manera de hablar, de aprender. Ya, eso se llama chunking, ¿no? O algo así. Que es cuando aprendes Sí. como oraciones con muchas palabras y luego. Ya. Eso a mí también me Ujú, ayuda mucho. Ahora tengo como una persona para hablar alemán regularmente y ujú, con esta persona, en vez de apuntar palabras que igual no conozco, apunto como la frase entera, la escribo y luego en Anki repaso la frase entera. Y ujú, así me acuerdo. Yo creo que tu cerebro vincula la frase con el momento y al menos para mí es ujú. más fácil recordar todo. Sí, Así que. exactamente. Sí, encuentro que en general mucha gente vea, por ejemplo, un método o una cosa, van 100% con esta cosa y para mí es mucho más, no sé si es una palabra nuanciado, no sé si es una ¿Cuál? palabra. En inglés decimos nuanced. Hay nuance, no sé cómo se dice, Como una. pero es más complicado, ¿no? Métodos son útiles para mí. Y entonces hay un útil que, bueno, que uso para una cosa y hay algunas ventajas, pero hay otras útiles que, bueno, que uso para otras cosas, ¿no? Y es importante de tener un toolbox con muchas cosas y de saber por qué estoy usando este método ahora y no un otro. Exacto, interesante. Y una pregunta, un poco fuera del tema, pero ¿sabes 8 idiomas? Entre esos 8, más o menos, ¿en qué ranking pondrías el español de dificultad? Porque creo que tu primer Dificultad. idioma es inglés, ¿verdad? Ujú, sí, sí, yo hablaba solo inglés desde hasta que, bueno, tenía 16 años, pero la primera vez bueno, aprendí un idioma con fluidez realmente fue con el japonés cuando tenía, no sé, 20 años. Entonces, sí, hablaba solo un idioma O sea, japonés hasta... es tu primer Sí. idioma en el que hablabas completamente fluido. ¿Perdona? El japonés fue tu primer idioma que you Sí. mastered. Sí, sí, exactamente. Sí, porque con el español fue un poco complicado, porque, bueno, cuando empecé con el español, bueno, quería aprenderlo, pero todavía no había descubierto mi amor por idiomas, Mm, ¿no? Entonces fue eso una cosa interesante para mí. Y después, porque me mudé en los Estados Unidos para jugar el básquet, es una historia un poco rara, pero estaba en un liceo con mucha gente de, bueno, países hispanohablantes, ¿no? Como México, como El Salvador, Puerto Rico. Y entonces español fue como un útil para comunicar con ellos, pero todavía no sabía aprender un idioma. Entonces, sí, el japonés fue el primer idioma que realmente um, aprendí. Y en términos de la dificultad de español y otros,
Um, Creo que es en el medio, no sé, es porque hay cosas difíciles para mí, por ejemplo, las conjugaciones, hay muchas maneras de usar un verbo, por ejemplo, que hay que aprender. Y hay cosas como, para mí es un poco más difícil, tal vez, porque con el francés y con como nativo en inglés, hay muchísimas cosas que son muy cercas. Con el español me parece un poco más lejos porque hay mucha influencia de árabe y Sí. otras cosas, pero todavía está bastante cerca respecto a, por ejemplo, el japonés o el chino, por ejemplo. Claro, porque es todo ese mismo abecedario y al final eso es mucho más fácil, ¿no? ¿Y crees que Sí, es necesario ir al país, estar inmerso en la cultura, estar inmerso en la sociedad del idioma que estás aprendiendo, o crees que puedes conseguir una fluidez desde casa? para mí, cada vez, bueno, aprendí mis idiomas hasta un nivel, al menos básico, con fluidez, antes de Sí. ir en un país. Y para mí es un método es una manera mucho más cómoda para mí. Y yo diría que es más eficiente para mí. En mi Ujú. experiencia, yo puedo aprender un idioma desde cero hasta, sí, un nivel, decimos, en inglés digo siempre, like, basic fluency. Es como Sí, hablar con un nivel de fluidez, pero no sí. necesariamente perfectamente como nativo, ¿no? Es solo expresarme bien, poder hacer cosas en la vida diariamente. Yo puedo aprender así de mi casa en un otro país más rápidamente muchas veces que una persona que se encuentra, bueno, en un país un día con cero ¿cómo se dice? Italiano, conoscencia. No sé cómo en italiano, Conocimiento, ¿no? sí, conocimiento. Porque Exacto. para mí, cuando estoy, por ejemplo, ahora estoy en los Estados Unidos y si estoy aprendiendo el español, puedo aprender las cosas más importantes para obtener este nivel, ¿no? Pero Ujú. si me encuentro en el país sin saber nada, no, bueno, no tengo esta posibilidad de elegir todas las cosas, porque tengo que ir, comprar cosas para mi piso, tengo que hacer muchas cosas que son importantes. Entonces, es más importante para mí de saber um, qué es la palabra para una bolsa en el supermercado, ¿no? Es más importante para mí porque mucha gente van a preguntarme, ¿quieres una bolsa? Y Ya, es lo que es, vas a ver, ¿no? sí, entonces, en mi experiencia, porque había una vez cuando estaba en el país aprendiendo el idioma desde cero con el Sí. portugués, fue muy lento porque sí, después de un mes o 2 meses había aprendido cómo hacer todas estas cosas diarias, Sí. pero no estaba aprendiendo realmente el idioma. Y eso lo Y podías haber hecho en casa, epa, en una semana, sí, ¿no? sí, Ya. yo era como un robot, sí, porque sabía todas las palabras que la gente va a decirme, ¿eh? Pero no estaba realmente entendiendo, no estaba realmente escuchando. Yo estaba esperando las palabras y Ya. ya sabía lo que iba a decir con mis respuestas. Sí, Ya. Era como entonces, repetir solamente, ¿no? sí, bueno, puede ser un muy buen método, es cierto, pero pienso que mucha gente piensa que es el solo método, que tengo que ir en el país, tengo que sí, tener esta experiencia de inmersión en el Ujú. país, pero es muy posible y es muy divertido de hacerlo afuera Ya. del país.
Y para mí, el primer día cuando voy a un país es tan divertido porque ya tengo este vocabulario, ya puedo expresarme, ya puedo escuchar a la gente en el metro, no sé, es muy Ya. divertido. Puedes aprovecharlo como para ampliar tu habilidad, ¿no? Generalmente. Pues yo creo que está un Sí, poco idealizado, ¿no? Las películas y todo esto muestran como, alguien va a un país extranjero sin saber ni una palabra y en unas semanas ya se puede defender un poco, ¿no? Pero lo puedes aprovechar más si vas con una base, ¿verdad? sí, porque por ejemplo, con el japonés fue el ejemplo más loco que hicimos. Yo estaba interpretador el primer día en Japón. Ok. Mi primer día Tenías en que Japón. interpretar Sí, Ok. sí, fue loco como experiencia, porque fue como volver a mi casa, ¿no? Pero no tenía nada en términos de experiencia en el país. Fue Ujú. mi primer día, pero ya conocía el país, la cultura tan bien, pero sí, Ok. fue ¿Qué interesante. hablabas japonés cuando fuiste por Sí, primera vez? sí, tenía un trabajo. Entonces, mi primer día tenía que traducir cosas, tenía que ir con mis clientes a una tienda, comprar un teléfono y yo tenía negociar los contratos. El primer día en Japón. Um, Cuánta presión, ¿no? Porque tienes un trabajo, sabes el idioma, pero nunca has estado ahí para sí, demostrarte que realmente lo dominas. Uf. sí. Pero el primer momentito en el país, yo podía aprovechar todo. Yo tenía conversaciones increíbles desde el primer momento. Y yo sé que si no, ¿cómo se dice? Si no hubiese Sí. podido hablar como así, bueno, es muy frustrante, ¿no? Porque hay mucha gente y quieres hablar con ellos, pero no puedes. No tienes las palabras, no tienes las estructuras gramáticas y tienes que aprender meses y meses hasta que puedes realmente aprovechar la situación Ya. donde te encuentras. Ujú. Eso es muy interesante y creo que puede motivar a mucha gente que está aprendiendo un idioma, sobre todo ahora, con la cuarentena, nadie puede viajar realmente. Entonces, si tú hablabas muy bien japonés antes de ir a Japón, ¿qué métodos utilizaste en casa o qué hiciste? He visto por tu YouTube algo como extensive reading. ¿Puedes Ujú. hablarnos un poco sobre eso? Porque es muy interesante, por favor. Y sí, un tema muy conectado de esta idea, porque también mucha gente piensa que, bueno, si quiero hablar en español, por ejemplo, tengo que hablar con españoles o con otra gente bueno, otra hispanohablantes, ¿no? Ujú. Y para mí no es la verdad. Sí, es posible así, pero yo aprendo a hablar con bastante fluidez sin hablar con otra gente. Um, al primero. Por ejemplo, recientemente bueno, yo hice una entrevista en alemán Ujú. en YouTube que tú um, viste. Sí. Cosas muy básicas a veces que... sí, esta fue mi segunda conversación real en alemán desde, no sé, 5 años, ¿no? En Y 5 años. Tu sí, y alemán era muy practiqué bueno, se muchísimo. entendía perfectamente. Gracias. Sí, y bueno, la razón porque cuando Easy German me preguntó hacer esta entrevista, me dije, ay Dios, ¿qué voy a hacer? Porque no, eh, Mm. aún yo no tenía ninguna idea cómo lo iría. ¿Es correcto? Sí, ¿cómo lo haría, No no? sabía realmente. Sí, no sabía si tal vez yo iba a cometer muchos errores y no poder expresarme bien, pero me dije, ok, es un proof, ¿no? Ok, tengo que mostrar que mi método de practicar solo funciona y creo que fue un éxito con este objetivo. Y aún ahora, este es mi segunda conversación en español desde 2 o 3 años. Um,
Wow. porque en estos años estaba trabajando mucho con otros proyectos como estoy um, construyendo un website para aprender idiomas y tal, entonces no estaba usando mis idiomas mucho. Y sí, el otro día hice una entrevista en español con un chico muy bueno que se llama Martín, y Okay. me he dado cuenta que fue mi primera conversación en español desde 2018, 2017. Um, no, 2017. Sí, entonces, el método es complejo, pero, por ejemplo, una cosa que hago mucho es encuentro maneras de ponerme en conversaciones que me gusta. Por ejemplo, podcasts. Tengo podcasts que me encanta. En español, el otro día encontré un podcast que se llama Entiende tu mente. Okay. Um, y es un podcast para hispanohablantes, ¿no? No es para Esa estudiantes de estudiante. español. Y hay muchos temas interesantísimos. Realmente, por ejemplo, el tema de la inseguridad. Y bueno, yo tengo problemas con la inseguridad. Yo soy una persona, no tengo mucha confianza. Sobre todo es difícil para mí expresar confianza en mí mismo. Entonces tenía mucha a decir en esta conversación. Entonces, aún si el podcast, sí, por supuesto, no estoy en el podcast, pero Ya. puedo ponerme en el podcast, puedo preguntarme las mismas preguntas que ellos preguntan. Y entonces tengo un método que llamo el podcast interview method. Okay. Y es que el lunes, en una semana, elijo una pregunta que es muy importante para mí, que tengo mucha conexión emocional, y busco de responder como si yo era en el podcast, O sea, ¿no? finges estar en el podcast, ser un Sí, participante, ¿no? Y dar tu respuesta. sí. Y el primer día es un poco difícil porque, por ejemplo, con la inseguridad, no tengo ninguna, nada experiencia hablando en este tema. Entonces, sí, Ya. tal vez el primer día estoy buscando palabras, estoy reescuchando el podcast, estoy tomando notas porque quiero construir una respuesta muy, muy buena. Pero lo que hago es que me pregunto la misma pregunta cada día para una semana. Y entonces el segundo día estoy un poco más cómodo con la pregunta y con el vocabulario que tengo que usar. Y el tercer día, mucho más cómodo. No tengo un script, cada día mi respuesta es un poco diferente. Ujú. Y al final, entonces, sábado y domingo, busco de cambiar mi respuesta completamente. Busco de contar otras historias de mi vida, otras cosas. Y es una manera de realmente practicar esta improvisación. Ya. Um, y es mucho más real. Es como hablar con una persona en real. Y la próxima semana, una otra pregunta completamente. Y es Ok, solo entonces, un método que tengo. una pregunta. Entonces, coges una pregunta, respondes la misma pregunta durante una semana, digamos, y eso te ¿Sí? ayuda a ti a mejorar tu fluidez, digamos. Pero, ¿cómo Sí, haces para corregir eso? Por ejemplo, sí. cuando tú estás hablando, ¿cómo haces para corregir tus propios errores, para no volverlos a repetir? ¿Lo grabas Sí. y lo vuelves a escuchar? O... Ujú. Sí, entonces en este ejemplo, porque escuché un podcast, un episodio, ¿no? De un podcast sobre este tema. Entonces, primero de hacer este ejercicio, yo ya escribí algunas cosas, algunas frases, vocabulario, cosas así del episodio directamente. Y así puedo un poco usar estas frases correctas, estas frases que, bueno, yo sé que son correctas porque estos nativos los han decidido. Uh, y
y entonces es una manera de hacer cosas, porque puedo construir cosas, puedo tomar esta parte que me gusta, esta otra parte que me gusta y hacer mi propia frase. Pero Ujú. también cuando estoy aprendiendo el español, por ejemplo, estoy siempre grabando frases que yo sé que son correctas y que me gustan mucho, que me hablan a la corazón. Y, y estoy grabando todas esas frases en un database, un table. Yo uso un software que se llama Notion, pero puede ser también un spreadsheet Excel, no importa, puede ser un notebook, ¿no? Y entonces tengo un montón de frases ya. Y entonces, cuando estoy pensando en mi respuesta de esta pregunta, puedo tomar frases de mi database y es solo una manera de corregirme. um, pero tengo que decir también que a mí no es muy importante de hablar perfectamente cuando estoy practicando, porque no es la realidad. Ahora es un buen ejemplo, ¿no? Ya hice algunos errores, cosas simples, ¿no? Algunas palabras muy simples que sí, a veces no me recuerdo la forma correcta. No me importa, porque es un proceso. Claro. Además, lo importante es comunicarte, ¿no? Y aquí veo a alguien que dice, Anki va bien también. Y me recuerda, entonces tú eres un poco como Duolingo en persona. En vez de aprenderte una palabra, otra palabra, creas frases que pueden ser útiles, te Sí, las aprendes y luego las practicas para poder memorizarlas. sí, exactamente. Y puedo, por ejemplo, puedo darte un ejemplo real, porque aquí tengo mi laptop. El otro día estaba escuchando un podcast que se llama Nómadas, que Ok. tal vez no conoces, y hay un episodio que se llama El eje cafetero colombiano, la ruta de la Roma. Y entonces, me encanta el café, es un episodio sobre el café, perfecto para mí. Y yo aprendí un montón de frases de este episodio. Fue increíble. Y entonces estoy grabando pequeñas cosas. um, por ejemplo, es un ejemplo, ¿no? Acá tienes montañas, tienes valles. Esa diferencia de climas hace que nuestro café tenga una tonalidad especial. Ujú. Y mira, esta hace que nuestro café tenga una tonalidad especial. Entonces, cuando me pregunto, ¿debe ser tenga o tiene? No estoy seguro. Tengo ejemplos así en un contexto que me encanta que puedo usar. Para recordar si es subjuntivo o no, Sí, ¿no? sí, sí. Ok, muy bien. ¿Y me puedes comparar este método de grabarte imitando que estás en el podcast, comparar esto con lo de extensive reading, por ejemplo, ¿no? Que Ujú. también es otra cosa de lo que hablabas en tu canal, puedes explicarlo tú, pero de leer cantidades extensas, como dice el nombre, para conseguir esa fluidez. ¿Cómo Sí, funciona sí. eso? Sí, entonces la lectura extensa es un método para leer y es un método más enfocado o más concentrado en la cantidad de contenido que lees Ajá. con un nivel muy alto de comprensión. Y por ejemplo, tú puedes leer algo muy lentamente con un diccionario y puedes quizás entender 100%, ¿no? Es muy alto, pero la cantidad va a ser muy bajo o muy baja. Entonces, con la lectura extensa, el objetivo es de leer mucho, pero con un nivel muy alto de comprensión. Y entonces, una manera de hacer esto, porque, bueno, la primera pregunta es, okay, ¿cómo hacerlo, no? Si no puedo leer un novel o un ¿Qué romance. nivel, ¿no? De libro? Sí, entonces es muy común de encontrar materiales simplificadas y también, mm, ¿cómo se dice? Clasificadas. Ok. Y Y entonces así puedes encontrar, por ejemplo, una historia pequeña o corta que es un poco más fácil a leer
y así puedes leerlo sí, sin problemas y después encontrar algo más difícil, más difícil, más difícil. El problema es que, bueno, todos los idiomas son diferentes, ¿no? Entonces, con el español es más fácil, porque hay muchas cosas, muchos recursos hacen para esto. Con otros idiomas no es tan común, pero para los estudiantes de español es perfecto. Hay muchos, muchos, muchos recursos perfecto para extensive reading. Sí. ¿Cómo sabes cuál es el libro adecuado? Porque me ha pasado que algunos estudiantes principiantes me han dicho que estaban intentando leerse Cien años de soledad o algo, pensando que van a sufrir, van a leerse todo el libro con un diccionario y se piensan que al final van a hablar perfectamente español. Pero eso no es lo mejor, ¿no? Entonces, ¿cómo sabes exactamente qué tipo de libro coger? ¿Cuántas palabras por página pueden ser desconocidas? Sí, entonces hay ¿cómo se dice? Una fundación, un foundation, que se llama el Extensive Reading Foundation. Son académicos que hacen recerca, ¿Investigaciones? sí, investigaciones de este tema. Y ellos dicen que el mejor es 98% de comprensión. Es el mejor. Sí. Y el más bajo dicen que es el 90%. Pero ellos lo llaman este reading pain. Personalmente no me gusta este nombre porque yo creo que hay mucha confusión por causa de cosas así. Pero sí, ellos dicen 98% es perfecto. Entonces puedes hacer cosas como contar tal vez las primeras 5 líneas, cuántas palabras hay, y después cuántas líneas en una página en general, y puedes calcular, más o menos cuánto puedo entender. Si quieres, puedes estar mucho más detallado y, bueno, realmente contar cada palabra, pero creo que es suficiente de tener una idea general. Y sí, pero también puedes leer el primer capítulo. Y si entiendes la idea, si estás cómoda o cómodo con el contenido, está bien. Pero sí. Pero tengo que decir que hay mucha gente que dice que, bueno, la lectura extensa es el único método que debes usar para leer. Es un poco controversial. Para mí, yo digo siempre que es inútil, como los otros métodos. Es inútil, hay muchas ventajas, pero también no es perfecto para todo. Entonces, para mí, el ideal es de usar una combinación de, bueno, la lectura extensa para practicar la fluidez de comprensión, para practicar palabras y cosas, pero también me gusta usar el método de la lectura intensiva también para otras cosas. Sí. Okay. ¿Y cómo definir esa lectura intensiva? Para La mí, que vamos a dar, extensiva. sí, No. es el método de leer que es más concentrado en la comprensión, la calidad de la comprensión, no la cantidad de contenido. Y Okay. entonces, para mí, cuando yo leo algo intensivamente, yo estoy buscando todo, realmente todo, porque quiero, por ejemplo, cuando veo una frase y me digo, wow, qué bonito, qué bonita esta frase, me encanta la manera que el autor ha usado estas palabras, me encanta esta cosa, yo quiero tomarlo y yo quiero poder decirlo así yo también. Y entonces, sobre todo cuando hay diálogo, no sé, conversaciones en un libro, es muy, muy, muy bonito para mí cuando leo esta conversación en un libro que es perfectamente construido, Y también, por ejemplo, mucha gente dice que, bueno, es un libro, ¿no? La gente no habla así.
pero para mí no es la verdad. Hay muchas conversaciones, mucho diálogo en libros que es muy natural, que tienen mucho slang, muchas buenas palabras. Y entonces cuando estoy leyendo intensivamente, quiero todo. Quiero realmente salir de esta experiencia con cosas que puedo usar en la conversación real. Con la lectura extensiva o extensa, para mí es un poco más basado en faith. ¿Crees En- que tienes que creer que vas a aprender cosas? Ok, Porque ya. cuando lees una página, ves una palabra muy bonita. Bueno, es la lectura extensa, ¿no? Entonces no puedes buscar en el diccionario, quizás escribirlo. Tienes que creer que, bueno, voy a ver esta palabra muchas veces más y poco a poco voy a aprenderla. Y para mí es un poco difícil porque quiero estar seguro que voy a aprenderlo. Y haces prioridad con tus palabras, por ejemplo, si encuentras una palabra que no entiendes, la buscas en el diccionario y te das cuenta que hay otras formas de decir lo mismo y que son más comunes, ¿qué haces con esa palabra? ¿Te olvidas de ella o haces un esfuerzo por añadirla? Y es por eso que me gusta usar los dos métodos, ¿no? Porque sí, con la lectura extensa, creo que, bueno, con el tiempo voy a ver muchas palabras en muchos contextos y entonces quizás esta palabra que busqué un día y no estaba seguro exactamente qué significa, bueno, creo que sí es importante, voy a verlo muchas veces más con la lectura extensa, ¿no? Entonces, para mí es como tengo una lista mental de palabras que vi una vez y no estaba seguro como qué es la significación. Um, pero una razón para que me encanta la lectura intensiva es que produce una curiosidad profunda que es muy importante con el aprendizaje de idiomas, en mi opinión, ¿no? Yo soy como un detectivo Ujú. cuando leo algo y también cuando escucho algo. Es como, no sé, me encanta este sentido de curiosidad tan profunda que no puedo esperar. Tengo que buscar esta palabra porque tengo tanta curiosidad y quiero saber la significación. Ya, curiosidad y un poquito ansiedad, yo pensando, por si acaso me vuelve a aparecer la palabra o me la dice alguien, estar preparada, ¿no? Mm. Y Sí, una pregunta, para los que están empezando con cualquier idioma, con el español en este caso, ¿qué piensas de los niños, de los libros para niños? mm. ¿Crees que es una buena manera? Porque también hay un poco de debate. Hay gente que dice son perfectos porque son frases muy cortas, muy simples, pero otra gente dice no es realista porque el vocabulario que se utiliza no es muy común. ¿Cuál es tu opinión? Sí, yo creo que hay muchos libros para niños que son perfectos para estudiantes, pero es muy importante de tener no el libro correcto, pero no son todos bien para estudiantes, ¿no? Entonces, sí, hay libros para niños con monstruos, decimos, y cosas mágicas y tal. Y por supuesto, sí, hay muchas palabras que tal vez no vas a usar en la vida o tal vez no son palabras reales, ¿no? Ya. Um, pero también hay libros para niños que son muy buenos para aprender, ¿no? Um, y para mucha gente no hay una opción. Hay mucha gente que aprenden idiomas, bueno, y no hay graded readers, no hay materiales perfectamente clasificadas y simplificadas. Entonces, sí, como siempre, no pienso que está bien decir no. Es completamente, es casi ilegal de hacer esto, de usar este método, depende. Um,
Sí. Pero en general, con todos los monstruos que dices, dirías que los libros de ciencia ficción tal vez no sean la mejor opción para alguien que empieza, simplemente por la Sí, razón de que no van a utilizar tanto ese vocabulario. para mí sí. Para mí lo importante es, sí, vocabulario, frases, lenguaje que se usa en la vida. Um, y sobre todo cuando, por la gente que empieza un idioma, porque no sabe cómo elegir las palabras reales, útiles y no. Y entonces puede ser muy, bueno, puedes tener mucha confusión. Um, y sí, cuando hablas un idioma muy bien, es más fácil de saber, ok, esta palabra no es algo que tengo que aprender, es un nombre o es una cosa mágica. Sí, Exacto. Y muchas veces los nativos ni siquiera utilizan las palabras de su propio idioma, utilizan, por ejemplo, una palabra en inglés o algo. Me ha sí, pasado con el alemán, me esfuerzo en aprender una palabra y luego me doy cuenta que utilizan cosas en inglés. sí. Y yo sueno como muy antigua si utilizo la versión de su propio idioma. Sí, y por cierto, es una buena capacidad en general también para gente que está más avanzado en un idioma, de poder leer algo o escuchar algo y de saber elegir las palabras que quieres realmente, no sé, no cuidar, pero, por ejemplo, yo estaba leyendo un libro que se llama El tiempo entre costuras. Fue mi primer libro en español que intenté leer. Y hay muchas palabras sobre como ¿cómo se dice? Like, ¿qué es la palabra aún en inglés? Hacer, hacer ropa, ¿no? Y um, Para hacer la textiles, ropa, sí. coser. Coser, sí, hay muchas palabras, mucho vocabulario que es sobre este tema, ¿no? Sí. Y bueno, la realidad es que no voy a usar estas palabras frecuentemente en mi vida. Entonces, es importante aún si busco esta palabra en un diccionario, porque esta palabra ocurre mucho, no voy a aprenderlo, no voy a ponerlo en Anki y estudiarlo cada día. Es una buena capacidad de poder elegir palabras que realmente son importantes para ti y de poder decir, ok, bueno, no voy a aprender esta palabra. Ya. Sí, Entonces, como entonces un poco importante hacer una prioridad, ¿no? No ser sí, tan obsesivo ni querer la perfección de sabértelo todo, sino pensar un poquito con lógica, ¿no? sí, es por eso que la lectura y también escuchar cosas, ¿no? Intensivamente es un poco peligroso, porque sí, promote el perfeccionismo un poco. Ya. Y es importante de no estar perfeccionista. Es difícil para mí, pero este es el equilibrio para mí. Ok, aún si busco una palabra, voy a elegir qué son importantes Ya. y cuál palabras voy a decir, ok, bueno, lo entiendo hoy y no voy a entenderlo en 2 semanas, pero para ahora, para esta historia, ok, lo conozco. Ya, exacto. Tienes razón. Al final lo importante es poder comunicarte, ¿no? Decir lo que quieres y que te entiendan. Si tienes que Ujú. meter una palabra en inglés, pues hazlo y ya está, ¿verdad? Sí, exactamente. Y bueno, es que porque el problema, el otro lado, con la lectura extensa, es que, bueno, mucha gente lo hacen, pero, ¿cómo se dice? Siempre están haciendo la lectura extensa con cosas bastante fáciles, ¿no? Entonces, un nivel 1, 2, 3, no sé, depende el sistema. Pero entonces, estas personas que solo hacen esto están muy cómodos leyendo cosas que entienden casi 100%. Es Y el bueno para problema, el ego, ¿no? Leer sí, y saber. entonces piensan, ok, bueno, cada cosa que leo entiendo Ya. perfectamente. Y después van a la calle
hablan con alguien, es muy, bueno, tienen miedo de no entender todo. Y creo que es muy importante porque yo sé que tú también vivías en Escocia, ¿no? Y Berlín. Es una capacidad muy importante de estar cómodo o cómoda. No entiendo todo, ¿no? Y es por eso que me encanta hacer los dos tipos de leer y de escuchar cosas. Muy bien, una buena combinación, ¿verdad? Sí, sí, sí. Sí. Ok. Es difícil enseñar esto. Esto es difícil enseñar. Enseñar a alguien de estar cómodo. No entiendo todo. Es, Ya, exacto. sí, hay que batallar un poco con un contenido y sí. Sufrir un poco, ¿verdad? Así Sufrir, es como sí. te empujas. Sí, sí, sí. Hay que sufrir un poco. Exacto. Muchas Sí. gracias. Y para cerrar un poco, cuéntanos, ¿cuál es el idioma en el que te estás centrando más ahora? Es interesante porque para 2 años y medio, estaba solamente aprendiendo el chino. ¿Decimos el chino? No, no conozco la palabra para el El idioma. chino. Ok, el chino. Am, pero recientemente reempecé con el alemán Ujú. y me dije, bueno, quiero realmente hablar alemán a un nivel no solamente con fluidez, pero realmente avanzado, ¿no? Porque nunca conseguí este nivel y entonces mi alemán siempre baja realmente rápidamente. Entonces me dije esto, ay, es tan divertido, tan divertido. Mi amor para los idiomas es tan profundo, pero en estos años que no estaba concentrando en realmente usar mis idiomas, creo que olvidé un poquito. Um, y entonces ahora tengo mi alemán y me encanta. Y recientemente, porque bueno, tenía esta entrevista con Martín y ahora contigo, estaba Sí. también estudiando un poco el español y Dios, me encanta este idioma. Es tan divertido. Sí, y en estos días estaba mirando una serie de televisión, mi primera en español. ¿Qué Estaba serie? leyendo cosas, perdona, ¿Cuál serie? La Casa de Papel. Ah, ok. Porque, bueno, no, estos años no tenía tiempo mirar Ya. programas de televisión, entonces entendí los nombres de muchas series y no los conozco. Sí, entonces vi un episodio. Pero fue la experiencia de simplemente ver algo en español, fue increíble. Tengo mis libros en españoles que quiero leer. Y entonces, estas experiencias de reempezar con alemán, de estudiar español de nuevo, me hace realmente querer, um, no reempezar, pero, ¿cómo se dice? En inglés, como en inglés decimos to dive in. To, Pues sumergirte en los idiomas, ¿no? sí, sí, mis idiomas que ya estudiaba en el pasado. Sí, entonces tengo el chino es mi idioma más nuevo, pero quiero realmente pasar tiempo de calidad con mis otros idiomas también en el año próximo. ¿Y tienes algún límite, alguna meta? Por ejemplo, algún idioma que no tienes ni idea de nada y quieres aprender de cero dentro de poco. Sí, hay algunos, por ejemplo, hay algunos, ¿no? Por ejemplo, el catalán, porque yo vivía en Barcelona, pero solo fue un tiempo corto, no muy largo. Pero sí, me encanta el catalán y es una experiencia muy interesante cuando escucho catalán, porque entiendo lo que pasa, pero estoy usando mi conocimiento de español, francés, portugués, italiano al mismo tiempo. Y es Ya. muy interesante, porque ellos dicen, por ejemplo, um, que es mucho gusto, es molt de gust. En Ajá. catalán, molt de gust. Y en italiano, muy es molto. Ya. Entonces yo escucho ok, molto,
Gust es como gusto en español. Entonces, cuando escucho molde gust, es como estoy escuchando italiano y español y entiendo, pero entonces sería genial de poder expresarme en catalán. Pero también el coreano es un idioma que empecé a estudiar en el pasado, pero tenía muchas cosas en mi vida y tenía que, cerrar mis estudios. Y, y sí, hay otros también. Pero estoy bastante contento con mis idiomas que tengo ahora. Porque, Cualquiera querría. sí, porque para mí lo que es más interesante para mí personalmente es de realmente hablar bien. Y Ya. aún con español, por ejemplo, el otro día cuando Martín me preguntó hacer una entrevista en español, de nuevo, no tenía ninguna idea. Ok, no sé si puedo. Y entonces yo hice un video en español y estaba completamente sorprendido que aún puedo tener una conversación porque hace 3 años que no hablo español. Es una pena porque me imagino que, no sé, me encantan ¿cómo se dice idioms en español? Cosas como tirar la casa por la ventana o frases así. Sí, como frases hechas, ¿no? Sí, Jerga y... me encantan. Y cuando estamos hablando ahora, hay muchas veces cuando sí, no estoy seguro la palabra correcta o la palabra más natural, la palabra que se usaría un nativo. Y Sí, entonces, aún con el español, tengo que aprender mucho, ¿no? Y es más interesante para mí ahora de aprender el español a este nivel que querría de pro. que empezar con un otro idioma de cero. Ah, interesante. Bueno, te vamos a seguir en tus redes para ver tu progreso y tus consejos, porque tienes un canal de YouTube. Si quieres hablar un poco del nombre de tus redes sociales, para que la gente que esté interesada pueda seguirte. Sí, bueno, es bastante aburrido. Tú tienes un nombre de tu cuenta muy interesante. Estaba leyendo online sobre esta palabra. ¿Es gitano o gitana? O es, no sé. Dana. Sí, estaba leyendo, es muy interesante. Ah, Para mí, mi canal es solo mi nombre, Robin McPherson, y también mi Instagram. Sí, tal vez un día tendré un nombre más interesante, más creativo para mis... Otra vez te puedes crear un canal en español, hablando en español. Sí, sería genial. Ok, Sí, pondré y nombre de todas. un día querría hacer también un podcast. Es un poco un sueño para el año próximo, pero todavía estoy conceptualizando esta idea. Pensando. Muy bien, Sí. pues muchos planes, mucha suerte con todo. Luego pondré en los stories tu nombre y tus links para que sea más fácil, porque por aquí es un lío. Y guardaré también el live porque veo que la gente quiere verlo otra vez. Así que muchísimas gracias, Robin, por todo, por tu tiempo, por todos tus conocimientos. Lo aprecio mucho. Sí, Marina, realmente querría, felicitarte porque sí, yo creo que haces un muy buen trabajo sí, Gracias. ayudando gente a aprender español. Tus explicaciones son realmente claras y personalmente me encantan tus videos y esta semana estaba mirando todo y sí, muy buen trabajo. Entonces, Muchas continúa. gracias, lo aprecio mucho. Sí. Mucha suerte para ti. Si alguien tiene alguna pregunta, la podéis dejar por aquí. Sí. O si no, todo el mundo te dice muchas gracias. Todo el mundo hablaba de lo claro que hablas español. Ah, sí, yo estaba un poco nervioso, ¿no? Porque, Me imagino. sí, pero me encanta. Es un método bastante estresante para practicar tus idiomas. Bueno, ok, los primeros 2 conversaciones en 3 años, entrevistas A lo en línea, grande. pero es un método interesante, quizás. Lo has Sí, hecho muy bien. Perfecto, pues me despido de ti. Ten un muy buen... Hoy es domingo, ¿verdad? Ten muy buen sí, domingo. Ya no sé ni qué día vivo. Y nos sí, vemos tú en la también. próxima. Sí, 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 quizás un día podemos hacer otras cosas juntos. Seguro que sí. Cuídate. Adiós a todos. Adiós, todos.